Słuchajcie, obiecano drugą część. Kasia, jak się nazywa Twoja strona i co Ty w ogóle chcesz z tym dalej robić? Moja strona nosi nazwę Kolorowy Świat Katarzyny. Kają idzie znosić. W internecie wystarczy wpisać Kolorowy Świat Katarzyny i będzie można zobaczyć nam stronę, a także na Facebooku, fanpage'a. Zapraszam wszystkich. W przyszłości chcę otworzyć atelier krawieckie w Tychach, w mieście, w którym mieszkam, tak? A teraz sam obok nos, ja sam też już trzymia takie serce. Obok nos są takie piękne rzeczy. Zaczniemy od tego, boś padała, że to jest dla Ciebie najważniejsze. Co to jest? To jest zasłona Czyli patchworkowa. forhang ludziska. Forhang. Zasłona patchworkowa, którą szyłam z różnych kawałków materiału. Jest to bardzo ważne dla mnie. Takie właśnie łączenie tych kawałków. To jest tak jakby łączenie emocji, tak, tworzenie takiej jedni i jest to naprawdę niesamowite, bo każdy z tych kawałków materiału jest, pamiętam skąd go mam i no, jest niesamowite to po prostu. Robiłam parę miesięcy te zasłony, są na podszewce nawet zrobione. A ona wisi u Ciebie doma, ja? Wisiała w pracowni, ale Rudboy i Puszek były zainteresowane tym. Więc Są koty, jakby kto nie wiedział. Koty, nasze koty, a więc czeka na te atelier, czekają te zasłony, jedna i druga na atelier i będę mogła tam zawiesić, będą podziwiane. A może dwa koty, a samie trzecie, weź go do ręki, albo no powiedz co to jest, bo ta Kasia padła, drugą Kasia żyło zasłaniał, ta szpetną tablica, co to jest za kot i po jakiemuś go zrobiła. Mało Ci było. Mało mi było, bo potrzebowałam czegoś spokojniejszego. To jest ta sama historia, czyli tworzenie za pomocą patchworku różnych kawałków materiału. No i to jest taki kot poduszka przytulanka, który uszyłam właśnie z racji tego, że uwielbiam koty. Koty dla mnie też bardzo dużo znaczą, dużą rolę odegrały w moim życiu, taką terapeutyczną. Też właśnie o dotyk chodzi, ponieważ właśnie jak wzięliśmy Rudboya od teściowej, no to było niesamowite, że ja mogłam go dotknąć, ten dotyk właśnie i przytulić się, mruczenie. Więc kociaki są dla mnie bardzo ważne, dlatego też taką przytulankę uszyłam. A tam jest jeszcze książka, zaroski Kasia będzie miała mojego kota przytulonego na głowie, widzisz go? Bo nie zaraz skoczy. Pokaż mi ta książka, ja Ci podtrzymia te serduszko, a sam je, podziwiajcie się, taką masną książka. I jak się ta książka nazywa? To jest właśnie książeczka sensoryczna. No właśnie, nareszcie ludziska dowiecie co to jest. Którą szyję. Te książeczki właśnie szyję i ona jest taka ogromna, bardzo duża jest. A co w niej jest w środku? Co w niej jest w środku? A więc otwieramy, tak? Tak. Tu są przeróżne motywy. Mamy na przykład zegar, uczymy się liczyć, prawda? Bo to jest wszystko na rzepy. Na rzepy. Tutaj zegar, prawda? Ruszają się wskazówki. No i nauka właśnie tutaj cyferki. Wiążemy buty, czyli nauka wiązania, tak? Nauka wiązania buciaków. Ja, bo widzicie, że jest wszystko na rzepy i dziecka nie poradzą wiązać sznurowadem. Tak, a my tutaj mamy właśnie sznurowadła i tutaj też one są wyjmowane, te strony, więc Może powiedzcie, dlaczego jest ważne, żeby dziecko umiało wiązać, bo to nie chodzi o samą naukę wiązania, tylko z czym to się jeszcze wiąże. Tak, to jest bardzo ważne. Samodzielność, wspieranie właśnie tego, dziecko może się poczuć naprawdę samodzielne. Dzięki temu, że nauczy się wiązać takie buciki. Ale jeszcze jest jedna rzecz, bo jakieś czytałam taki wywiad, wyrobienie palców, manualności palców, Tak, mięśni. Cała ta książeczka wspiera właśnie takie motoryczne kwestie. A to co To jest pogoda i ta pogoda pełni funkcję właśnie niesamowitą, ponieważ oprócz tego, że możemy nie wiem, tutaj jakąś pogodę umieścić, to też możemy odczytać emocje dzieci na przykład czasami. Możemy się spytać, jak się czujesz, o, piorun albo słońce, prawda? I tak to wygląda. Jak Ty te rzepy tam mocujesz? Albo na kleju, albo są wszyte, tak? Tu jeszcze jest taki schowek, można coś sobie przechować. Jadymy dalej. Jadymy dalej. To jest kolejny motyw. Tutaj mamy obrót magiczny, czyli zapinanie, odpinanie guzików, prawda? I tu jeszcze
Mamy taki guzik, więc tutaj ten sam guzik i przypinamy ten płatek tutaj. Więc takie mięciutkie, one są tak fajnie wypełnione, prawda? Aha, czyli one nie są plastikowe, Nie, ani nic. to jest wszystko ręcznie Zeki- szyte. Nie, i tutaj oczywiście mamy konewkę, też na rzepie podlewamy. Tu mamy taką kulkę styropianową, więc można sobie dotknąć, jak to wygląda. Wewnątrz mamy jeszcze ślimaki, na przykład, tak. Ważne jest to, że każdy z tych motywów tak jak jest uporządkowane, czyli guziki, tutaj rzepy. Nie ma takiego przesytu w tej książeczce, dzięki czemu to jest takie zharmonizowane i można się skupić na tym, wyciszyć. Tu mamy pranie, tak? Na przykład tu jest właśnie pranie, taki mięciutki frotowy podkład jest i bierzemy pranie, mamy nawet tutaj brokat na znak, że tu woda jest. Są prawdziwe ciuszki, które na ponoć na jakieś laleczki pasują. To jest nowa kolekcja w koty. Uczymy się klamerki zapinać. Uczymy się klamerki zapinać, no i też pranie robić, tak? To jest, czyli gdzieś jakiś porządek, segregujemy skarpetki, tutaj mamy różne skarpetki, prawda? Więc możemy też, to jest na, żeby właśnie segregować kosz na pranie. No co dalej? Dalej mamy rozpoznawanie figur. Czyli tutaj rozpoznajemy figury, też wiążemy, możemy sobie coś już potem zawiązać coś. O, może tak przesunę trochę. Rozpoznajemy figury, to jest taki specjalny wzorek. To jest żaba, no jest bardzo duża ta książeczka. A robisz też mniejsze? Te są najlepsze. Rozpoznajemy figury, prawda? Bardzo przydatna umiejętność. Tu mamy taką figurę, mamy taką, kwadrat, kółko i tak. A potem te figury, ta żaba może sobie taki ma język, ma rzep na tym języku i o, Może je zjeść. może je zjeść. Czyli faktycznie tak prawdziwa żaba, bo żaby też tak jedzą, nie? Tak, może je Te roboki. zjeść. To jadymy dalej. Jedziemy dalej, coś tam nam spadło. Tutaj mamy szafę i ubieranie się. Czyli szrank. Ja. Ale piękny ten szrank. Taki mamy Tak, materiał. piękny materiał. I tutaj ubieramy, tu jest mężczyzna, chłopczyk. Czyli żaden gender. Hop to hop, Hop to hop. a Tutaj baba to baba. galoty takie, Ja, tak? galoty. On ma galoty, dziecka Boże, zapamiętać. A tutaj na przykład sukieneczka jakaś taka, o. No, Można zapleść też warkoczyk, leczce, szafa i ubiorę. no super, to może Jak to lifting. Jo, aż wiecie co, ja już mam takie stare wnuki, co one no te komórki trzymały w ręce, ale ja myślę, że one by się Mięciutkie tu wszystko mogą jest. jeszcze. O, tutaj mam taki motyw, gdzie jeszcze raz zapinamy zameczki, prawda, bo żaba też miała zameczek. Tutaj mamy odpinane taką klamrę. Czyli zaś nauka takich manualnych Tak, rzeczy. manualne, tutaj manualnie się ćwiczymy. Tu mamy na przykład, o tu musimy odpiąć, to już tutaj też, prawda, nawlekamy koraliki, o, i zapinamy z powrotem. Czyli sam się synek będzie uczył, jak tej przyszłej narzeczonej zapinać tym na takieta brylantowego. To jest taki początek. No dobry pomysł, na to by nie wpadła, nie? Tak. Ja Prawdziwa kobieta. ja jest praktyczna. A tu mamy właśnie warkoczki do zaplecenia. Tutaj jest oczywiście Jakie groch. warko są dredy. Te sznurki są praktyczne, bo są wytrzymałe po prostu i można sobie ten warkocz tutaj, albo różne inne fryzury, nie kończą, musi być warkocz. I No godą, że dredy. mogą być dredy nawet i miałam kiedyś dredy. No ja też bez to ci godą. Kolorowe dredy pleciemy w warkocz. One są tutaj jeszcze wykończone, ponieważ sznurówki też robię sama. I To mi zrobisz do glanów. okej, takie kolorowe zrobię. No. Jakieś różowe albo na przykład fioletowe. I tu ten warkocz pleciemy. Ta książeczka jest tak ogromna. I słuchajcie, my by Kasi mogły słuchać cały czas, Ogromna. ale to ino była zajawka. Ona wam pokazała, co ona bo ta figura mi uciekła. Ona wam pokazała, co ona poradzi, co ona jeszcze w tygodniu ma dużo. Także myślę się, że jak macie dziecka małe, takie paromiesięczne, które by tak potrzebowały macać, to by im się nie mierzło, a po starsze, co by mu nie lodały po bify albo kasik,
albo jeszcze jakieś inne pomysły, to już wyciekaj, mocie wleź w internecie, na jaką strona, a Kasia do każdej tej rzeczy do swoje własne serce. No wiesz, u mnie to się padało, że się ma serce na zicherce, czyli na agrawce. To są serca na kneflu. Pięknie was zaproszone.